Karbi Anglong Autonomous Council ang tar ke Paklang Ponci Aphan Ward Kalakha Sai Padu Ponbomlo. Difu Government College along ST Lo Charlie Atuma Pan Powet Kapatika Putak Hampang Asong Atum Kachisong Chiapan Kachisik. Difu along Ward Kalakha Kacheng Ahut ang tan pen ballot box kewan pualam pen hur chodut. Kardom Dili Karbi Birtat Hanbang Sami Durmi BP. Don Arjik Tha Birtang Ton Pen. Cricket Home ang deng Karbi Anglong Autonomous Council klik ang tarmate ke hai kerem ang tek kapatini Chiapan pini adap apor pen vote Kalakha sai pangcheng pon bomlo. Lapen non birta ketok apor hut an ke BJP Racharia songa tumsi penangan adimalong pen ke ang hoi cherai pon lo mate nang hailo. Karbi Anglong Autonomous Council MSC kilik inghoy ingkoy ratrok aparman BJP Congress AGP penchenglok ongdu Racharia songa tum lapen. Solajong pen karjab duna bangpu bang piatum kedam tang arni kilik abaha Dode aprang Dode sangse pen vote kerek amai along padupon rintilo pini lake wo signifying korahini arni kilik ang tarmate kerem ke hai ang tek kapatini jiapan vote Kalakha asaita padupon bomlo lapen ke hai kerem ang tek sedame ang tek paklang pon bomlo lebangso vote Kalakha pon ateng pen BJP Racharia songa tumsi ong dunga dimalong nang hai danglo. Wo signifying koresi arni kang sampor phai truck apor pen kese asai hemalong pherang ke amai hampang asong atum pen ke pha. Pinpur dam May 1964 pen 2016 ke Difu Government College along Gacharli Jiapan STH atum phan trokep an inghoido. Bonda pinning 2017 aninkan pen Difu Government College along STH 5% SCP 10% lapen SC 7% unvet ajok Difu Government College Principal Nirab Sharma hampang asong atum chetong dampen karjuda paduponlo bonta anu chewarvesi RDP pon pe ajok Karbi Anglong hampang asong aiksu KSA KSYC aikna lapen RNSU atum chilang si non kewang jia porkoson si sideng nang jima pu chingki chingwai rinti non kewang jinini apor piponlo jongsi bangso asai RDP pon pe pulo te kachesong ahir ingtang rakpen chesong padoji lapen apranga son thotsi SCH atum Gacharli Dunji apan inghoy longpo nang jipusi mirjeng kropen vaidak pen birda nang pachingidun. Ini Difu Government College principal ben chitong dera phi. Nildum lama chiton te ajok, nildum ming tungo sonda dolo. Lapan labang so nang reservation kepa kom labang ke kepa jum abang ke labang ke ilitum tribal atum apan kelang silet asai lo busin nilitum hokon lo lapan tribal apan kelang rem asai bangke nilitum cecak ding de lapen non ke bangji arni nilitum kecesik pon mek ji dolo lapan nilitum cingbai dolo sedame non mat nilitum panak delang athema apor kipidu laso ya laso apor ateng men jong si Difu Government College principal na kre pulo dang tem nilitum bangke ajat sedame asai sedame teng nang kokpo lapen lanchot kali pejo pen ili tuman sai kam pen danglok chongdat long pen danglok non kapor hilong anda ili tum tribal atum aphan non nak bera ang deng anang lelo kasi Karbi Anglong ara tum non le ili tum tribal atum an chirum re ni sido de bulonte kivir dabji ke ani en elo la bela non la an kisung hot ili tum arjabji bulote akisung do pe la ili tum kadowe tribal according to doan itu cerang la cesong lona Pini wo signifying korahini arni Difu LA angkang Difu Go Boys Higher Secondary School along Karbi Anglong Autonomous Council MSC kilik Ward Kalakha asai padupon bomlo non bangso birta ketok ahut an ke first round ang dengan si Kalakha asai padupon bom lang pusi pherang ke atumpen birta nang pale Pini Difu LA Parman Ward Kalakha kapadopon po puapor aprang jong ballot box ang tan pen ke wan thusi Kalakha adim along ke pon pualam pen hur chodudlo Silolo kili kaputhak mane suluk soda lason dolo pini asinon lag
suluk soda etum thek mon lok ballot paper lapen ladak postal box laso kachini ne puthak rat tum confuse puthak non ladak suluk soda amhor thek mon lok lasinon suluk soda amhor ke peklang panji itu ma kamera person Stefan Terona in penon peklang pon po Ongdung arana tumpen kaning je pon ke aning ke anga candidate aphan ke pahai bor iji aphan tilason abidi langro ke claim pon lupusi ning cherinti an parta rata tumpen kaning je pon thuke non malom Minister Himanta Biswa Sharma Karbi Anglong along si Hon Klung amethang aning ke dok a candidate atuma phan ke pahai ji abidi si claim pon pusi ning cherinti Ongdung aning ke pung arana tum arlong pen ke war ajok pherang ke banggathama tum areng sorinti lo Lapen PSO inuna phan ke arlong kero ajok penang an areng solo pusi birtalong. Yoga puke ebang lapen karjong monsam pen kaching room aphansi ki pudam. Jasemet ke okpran aphansi yoga kapanongdam. Suminder Angkang International Yoga Arani Katalon Angru along Pachiton Dun Pen Busik Inkwara isi Arni Karbiang Long along ta Rong So Rong Op Adim along ta International Yoga Arani Padupon. Langhin along ta BJP Langhin Town Mondal Committee East Karbiang Long Pen International Yoga Arani Talon Pon. Yoga Katalon Ajaimek along Kili Karjabduna Bangput Torendra Brahma Lapen Langhina Mekaratum Chitong Dun. Khatan Karbi Anglong Autonomous Council lagote Army CRPF Art of Living Patanjali Jogpit aru onne NGO loi eta sectoral program ya joining dollar auditorium patisu aru yat jeman gai July aise etu sai moi oti utsahe আমি আজি ভারত সরকার আর অসম সরকারের নির্দেশ মতে কমন যোগা প্রটোকল কার্যসূচী মতে এটু পালন করলো আর আমি আজি এটু কার্যসূচী মতে রাজ্যক এটা আহ্বান জানাব বিচাৰিছো যে যোগ যেটু এটা আমার ভারতর এটা আমার ফিলসফি এটু গোটে বিশ্ব এতিয়া একসেপ্ট করেছে আর এবার তৃতীয় যোগ দিবসর থিম যেটু আসলে এটু আসলে যোগা ফর হেলথ গতিকে ভাল স্বাস্থ্যৰ কাৰণে মই সকলোকে যোগটো ডেইলি নিজৰ লাইফষ্টাইলত পালন কৰিবলৈ আহ্বান জনাম Birta bang kalapon si Kang Ton Iglo like bum thakat news channel do me thak me kurbang thu